Mado Ah Kanto Mado Bien Yodhi Miano Manyo Jyo Yue Shikho Buza Phu Myo Man Laya Karo Laya Jinti Udo Buza Wanda Dakeza Garawa Banama Kaumu Kudu Kansirana Yaniyaku Mimiro Yi Mingla Tadan Shinnipi Atayima Apipi Tamarara Vazo Chowndai Do Layao Yue Chowndai Adwendrindong Do Muja Gondo Sācha sādhīn dāngārā shintu miyādhū ādhāngā gōngu āyōṁ bhyū yue nēzōṁ sākā lūrāṁ yēn tādhanārā ādhōṁ shītītāṁ khaimya zīyāṁ yīsaitāṁ yue thāvarā sōṁ pārītāpēn cha tīng chāo sēro kō sāitū lūrāṁ yēn dhānā kāngmū kūtō kānsirānā dharana gōngtōṁ bānetakwa ngāpātā dīlā rā miyādhū kō khāyū jēntōṁ sāutīlātā Bhāmyāse bhāmyālata bhyato bhāvanāmaya bhūnyā kūtū kānsirana bhyābhyātūjā Mimiro alomashīya madhāṅta ato neitha bhetan yaman khatindu di Bhavādāyīn bhavādāyīn kienlo nyeja gomīyue Mimiro lola adhāṅta anitha amyānu apansin ato Lokīsu bodhīsu kaunyo chanta jati mingala bhyābhyātū ne bhyāsūnyā gomīyue Asomawa naungkala nai payabhiseka bhouta asasito ariya duro zendo Sanwengkain aungya pheto naipa mabhuko Ya lue yao lue miyamhau piu lue nainjato duro gaumya phecha bhaze Ahambande Ditharane nataha Biensa dila Dhamaya sami Naukhaṁ gadhavā dīlāṁ dhethā mebhāṁdhe dhūdhiyāṁbhi ahāmbhāṁdhe dhītharane nātahā bhyānsa dīlāṁ tamāyāsāmi Naukhaṁ gadhavā dīlāṁ dhethā mebhāṁdhe Dhadiyambi Ahambande Dhitharane Nataha Bhyansa Dilam Tamayasami Naukhaṁ gadhavā Dilam Dhetha Mebhande Yamahavadami Dhamvadetha Namo Dada Bhagava Do Araha Do Dhamma Dhambo Dada Bhaudhāndarana gisāmi, dhammāndarana gisāmi, dhāngāndarana gisāmi. Dhūdhiyāmi bhaudhāndarana gisāmi, dhūdhiyāmi dhammāndarana gisāmi, dhūdhiyāmi dhāngāndarana gisāmi. Dhadiyambi bhaudhāndarana gisāmi, dhadiyambi dhammāndarana gisāmi, dhadiyambi dhāngāndarana gisāmi. Dharana gamana mābari bhauna, bānādi bādā virāmani daikhā padāntamā diyāmi. Adhina dana viramani daikha padantama diyami Kamedu maisa zara viramani daikha padantama diyami Mudavada viramani daikha padantama diyami
ဒုရာမေရယာမေဇဗမာဒါဌာနာဝိရမဏိသိခာပဒန္တမာတိယာမိ ဣဒံမေပုညံဣဒံမေသီလံနိဗ္ဗာနတ္တပစ္စယောဟောတုအပမဒိနသမ္မာဒိဋ္ဌာ လိုက်ဆိုလိုက်ပါမယ်တန်ဃတာတေမနိဗ္ဗာနတ္တပိစယောဟောတုတန်ဃာတော်အပေါင်းအားတန်ဃာတော်အပေါင်းအားတန်ဃာကုန်ကိုရှိမှန်၍ဤဝါစုသင်္ကန်းကိုစက္ကလူတန်းပါဤရှင်မြတ်ဘုရားဤကောင်းမှုသည် ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရမံမြတ်နိဗ္ဗာန်ဤရရရကြောင်းအာကောင်းသောအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေသာရှင်မြတ်ဖျားသာဓုသာဓုသာဓု ဟုတ်ရတယ်ဟုတ်ပါဟုတ်ပါတန်ဃတာတေမနိဗ္ဗာနတ္တပိစယောဟောတုတာဓုတာဓုတာဓု တံဃတာတေမနိဗ္ဗာနတ္တပိစယောဟောတုတံဃာတော်အပေါင်းအားတံဃာကုန်ကိုရည်မှန်း၍တာသနာတော်အရှိခန့်၍တိတ္တနိုင်ယံရည်စိတ်တန်၍စွမ်းပရိသာပင်အလူတော်ငွေ 360ကိုစက္ကလူတန်းပါဤရှင်မြတ်ဖျားဤကောင်းမှုသည်ဒုက္ခခတ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရမံမြတ်နိဗ္ဗာန်ဤရရရကြောင်းအာကောင်းသောအထောက်အပံ့ဖြစ်ပါစေသာအရှင်မြတ်ဖျားသာဓု သာဓုသာဓုသာဓုကဲရေစက်မချခင်တရားလေးနည်းနည်းနာကြအောင်နော် ကဲဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2963ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရာ1383ရာ83ခုနှစ်ဝါစုလဇန်9ရက်နေ့မှာဓမ္မရတဝါစုကျောင်းတိုက်သူလာရောက်ပြီးတော့ကျောင်းတိုက်မှာသတင်းသုံးရတဲ့စာချစာသင်တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့အားနေစွန်းဆက်ကလူတန်းကြတဲ့အလူရှင်မိသားစုများကမန္တလေးမြို့ပြည်ကြီးတော်မြို့နယ်63လမ်း စက်မှုပန်းညာရက်မှာနေထိုင်ကြတဲ့ကိုနေမင်းထက်မခင်ွယ်မြင့်ကေသုံးလုံးပေါင်းတကြဆက်မိသားစုတို့ကနေပြီးတော့မင်္ဂလာတက်တန်း၈နှစ်ပြည့်အထိမ့်မှတ်ဖြစ်နေနေစွန်းဆက်ကချင်းနဲ့ရခင်စွမ်းပရိသာပင်ကြက်သိန်း60စိုက်ထူလူတန်းပြီးတော့ယခု10သိန်းဆက်လက်ပြီးတော့စိုက်ထူလူတန်းပြီးစွမ်းပရိသာပင်ကြက်သိန်း60ကို site to Ludan Kudo Piu Biro, Dodurozemia,
Di ni cawang day mat layau biro, ludaan deku ku, jula udah. Eh, ku bawa ni ku, sholanya re ni ya, bawa ma, bibiemu lura bo, no, uzeno ku, uzeno bawa lebe, dawa suye, da, tapi bi ada, tenni cici dua rabo, no, eram yone, uzeno bawa ri le, wasu la layda, tengang we bi wasu da, no, di ni suye, lize ne, line miao da. Belum jauh dah. Lizenye, line, no? Ini adakah ngazenye, nene sura. Data wajah biru, uzeno dua biru. Eh, tada nawang jauh deh. Wah, lizenye, liwah sedom, no? Di ne solusian. Elu sura. Uzeno le dua jauh la solusian. Kupuali, kupianji ya. Naujang pianji biru. Bariro lobi dua bi. Bariro lusau nize. Barigaro awmian biru. Barikaro ma'aumimu lo kubawane ku Tenni yau layin Kauchen liri piyan biro chaya Sueya, jiya, shuya, tongtaya ram shiu la Si Ku doturo zem ya lewe Kubawane ku shaulanya rea pahin doturo zem nubaro Einaunde bawa suro Eri einaunde bawa ne tuwa ni yin le Jimanje sisi ne einaungu tuwabu lure po Ku einaung biutara da ku shinne biira Blau bi le Eh, seni biji suro, eh, dulu lewe seni biji lagi. Di luar siaw langgeng deh, abai ma, pari awmyenge jalan, pari ma awmyena le. Pari diro biensya si le, pari digaro selab biro, tendensya si le, lu bien le biro, tungta seni bi, kupawu ku siaw lambu melula, lu le. Eramu siaw lane ni amaro, uzenu yo, doduro uzenu yo, no kangkau naga, pale biyo ye. Kogo lanyong bime song amari si nira. Yoji wang. Kogo lanyong bime song amari si nira. Uzenu go lewe lanyong piyata bime. Tuaya me lani. Siaw lanya me lani lu. Masyawa me lani lu. No payaga ni lankwe biro. Ya bitarari mishiu la. Si. Siaw lanya me lango. Siaw ma eriboko wa bawa aumyena. Masyawa me lani gu, tua biro, siaw miyeng, bawari ga, tu le dukha yao, ku le dukha yao, dam yup sejarari msiu la, si, era jau mu, doturo zemya ludha bawa nene le, ku bawa gu, no, siaw lantin ne langa balewa me, siaw lanya me, masyaw ten ne langu, masyawa bu, eri masyawa me lani ne pada biro, piyasin kuromya ye sabiri ma, piyo piyatara si re, Loka mani, achinyin le piyatana dadade, apauntin le niyin le piyatana dadade, apue zire niyin le piyatana piyatade ajaung niri, paya ho thara si. Eri ho thare te yari gu, doduro zemya, ma chen dongmi wo lure, chen dongmi ye piyatana dadade. Era bari le lu bjoye, nambade ka kora, amya doda jijin, pa jijin, amya doda jijin. Doturo zemya doda asura duguyo guguyo kaunyu bira si la Mashibu Dege doda tuat la yin Eri bogua muyin siddhi moho do No Eri doda tuat la re sinne lo la yin no Mama deja re Pyo yin le Mama ma deja u la Deja re Eh mani ga uzenu da ho Mugen liri uzenya yujubi Mugen liri bo kainara si No Mugen tepat tuat da ka bozo Aramyuli ne ji Balu mugen pat dong suro Si macam mana ya raro dijarah, tapi memang lokai, bahari pilih lara sura dibo go, uzenu mungkin liri, mieran jubiro pada, no hari lema mungkin lema jilai, ku naupai, bahari piada nada larong sura, no, kama gong kisari, tak apa piada nada lara jarah sire, erau doduro zemnyale, tadi thabo doda lama leula, leure, mitazu aye liri suen lebe, toroli go piada nada lara jarah, eh linye maya ye pilih lara lebe. Kuga inang jia suro, bau dua ni jauh dua ribu gua, bau jauh yang piada na, terdah mesti jauh la, terjah le, era jamu dua dua zemia kuketema inang ye piada na, amia ye dala, nado gua dua hari gua mati na nyau, parale, dua hari gua mati na nyau, nong dua hari mati na so, mana ga, pagi le le ma, jauh siya, bapa le, lu joro, no. Eh, dekat dia juga ni biro, tu ye, jauh faham sih deh bogo, kote belai dah. Hari nanya, buat jam bisau na, no? Eh, di
အိမ်တဲ့အိမ်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒါမိသားစုအိမ်အောင်ကြတာတော့အဲ့ဒီထဲမှာမြို့သမီးကအိမ်အောင်ကြတာဒါကနဲ့အိမ်အောင်ကြတော့သူကတောလုံငန်းနေလောက်ရမြို့သမီးကတော့အိမ်မှာကြံခဲ့ပြီးတော့လုပ်ငန်းလုပ်ဆိုသူ့ရဲ့နော်အဲအကူဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအဲ့ဒီနော်ဒီသူ့ရဲ့ဇနီးဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပြန်လာတဲ့အခါဘာသွားပြီးတွေ့တော့ဆိုစိတ်ဆိုးပြီးတော့ဒီဘက်ကပုဂ္ဂ
အဲ့ဒါတွေ့တော့ဝင်ပြီးပြောတာဟာမင်းမလုပ်ပါနဲ့မင်းမလုပ်နဲ့မလုပ်နဲ့အဲ့ဒါနော်မင်းညီမပဲမလုပ်နဲ့လို့ပြောတာကိုမရဘူးကိုကလည်းဇုတ်ပဲလိုက်ပြီးထိုးနေတော့အဲ့ဒါနဲ့ဝင်ပြောတဲ့အပိုင်းမှာသူပြောတာကိုကလက်မခံမဲနဲ့နော်စူးချပြီးတော့နဘေးကအဲဝလုံးရှိတာဆိုအဲ့ဒီဝါဒုတ်တစ်ခုယူပြီးတော့အဲ့ဒီတော့ပြန်လာတဲ့တကမရဲ့ယောက်ျားကိုလိုက်ပြီးရိုက်တာကိုကလည်းပဲသူကတော့
ဖြတ်ခုတ်ကြတာ6လမလောက်ဒီထဲရောက်သွားတယ်ဆိုတော့เนาะအဲ့ဒါဒီဘက်ကတပိုင်းဒီဘက်ကတပိုင်းနောက်ဒီဘက်ကဇက်ကိုလဲဘင်းကိုလဲပဲခုတ်ချလိုက်ဆိုတော့အကုန်လုံးဖြတ်ပြီးတော့နှုတ်သူခုတ်တာတဲ့ဒံရီကိုအဲ့ဒီမှာရေးပြတာတော်တော်ကိုကြောက်စရာကောင်းအဲအဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဒေါသကိုမထိန်နိုင်ကြလားပြောကြည့်ပါဒေါသကိုမထိန်နိုင်ကြဖြစ်တဲ့နာတဲ့ပို့ပြီးတော့ဖြစ်တော့နောက်ဆက
ดอดาถั่วเดซัวตู้มายอโกมายอดอดากะชีนี่รอทิ้งเต็มหมดโหลดาบ่นอกตะเนียปิ่หมู่โกตั้วพี่รอจี้ไลดอตะเนียจ่ารอตะกะบาผิดจ่ารงซอลิเมียจินยันผิดจ่าละเนาะลิญหยอกจาผิดเดปู่โกอะใส่ซูพี่รอตู้นั้นมาตู่ชีดาซอรอไอ้ดิดะกะมะโกตู่เนทุจาไลดาทุจายดอกาวเนาะตลอดกูกวยตัวละไอ้หลอผิดยုံเนี่ยโหว่าแล้วตู้ทุอ่ะมะล่ะสู้ออราหิตดาสรอกตะผักก็เลยเว้ยอะราลิญหยอกจาก็ดอดะถั่วพี่ไอ้นั่นชื่อเดดาเนี่ยว่านอกจ้อกูตะคาขုတ်ชะไล่ดาไอ้เฉยเมตู้ตาลีก็อเปียนก็เปียนล่ะสรอกตาผิดแต่ปู่ก็ว่าอภิบาริหลุดดาโหมะหลุดตินดาริอภิหลุดเดสู้พี่รออะราวนพี่รอตายเนี่ยอเมผิดแต่ปู่ก็ไอ้อันนี้เนาะขอตัวรอไอ้หลูอ่ะขုတ်แต่หลูอ่ะนอกก็นี่จี้นี่พี่รอต้วยตันนี่ก็เลยเยเยจานอกจ้อยี้มาแล้วด่าดันยาเน่ผิดนี่รออะไรขုတ်ปี้ตัวมาตูสึกเปลี่ยนวนล่ะรอสึกไม่ก้องผิดอ่ะอะไรต้วยตันเยเยเน่ถั่วตัวราวจี้พี่รอสึกไม่ก้องเนาะโหว่าซีกั้นไล่ปูราตูอ่ะไอ้งั้นนี่จู้ซ้อฉะพี่รอตีตัวราเด้อะไรบาแล้วပြောยินโดดะเยซูจูပြောจีบ่าวโดดะเยซูจูအဲ့ဒါကြောင့်ပုထုဇဉ်တွေဆိုဥဇဉ်တို့လည်းပုထုဇဉ်ဒုသူရဇဉ်တို့လည်းပုထုဇဉ်ပုထုဇဉ်ဆိုတာဒေါသကင်းရလားမကင်းဒါပေမဲ့ဒေါသကအလွန်ကျွန်းမထိနိုင်မသိနိုင်ဖြစ်ရင်တော့နောက်ဆက်တွဲပြဿနာတွေအများကြီးဖြစ်တတ်တယ်လို့သဘောပေါက်ပြီးတော့ဒုသူရဇဉ်များရဲ့ဘဝလေးလျှောက်လန်းတဲ့အခါနှစ်ဦးလုံးနှစ်ဖက်လုံးအားလုံးသောပုဂ္ဂိုလ်များကောဒဒေါသကိုထိမ့်ချုပ်ပြီးတော့ဘဝကိုလျှောက်လန်းဖို့မလိုเรียกบ้องอย่างเป็นนบายาครับนบายา
Mundura, Padwanda,
Yes.
ိတ်တန်ကလေးစိတ်တန်ကလေးသွားတယ်တာပဲသွားတယ်တာပဲလူတော်ကြီးလူတော်ကြီးစိတ်ကြောက်ဆိုင်လို့တို့စိတ်ကြောက်ဆိုင်လို့စိုက်သူစိုက်သူတို့တန်ပါတိတန်ပါတိမြတ်မြာရှင်မြတ်မြာတို့ပြုရာတို့ပြုရာမြတ်ဘုံမြတ်ရာမြတ်ဘုံမြတ်ရာချမ်းမြာပြီချမ်းမြာပြီဒေဝေတိဒေဝေတိစေတီထောက်ချာစေတီထောက်ချာလမ်းမကောင်းတဲ့လမ်းမကောင်းတဲ့ရောက်ရပါသူရောက်ရပါသူတို့တို့ဘဝတို့တို့ဘဝခြင်းလဲရတယ်ခြင်းလဲရတယ်ဒုက္ခပြေရန်ဒုက္ခပြေရန်ယမန်အပေါင်းယမန်အပေါင်းအကောင်းဆံရအကောင်းဆံရမတွေ့ရတယ်မတွေ့ရတယ်သဗ္ဗအိသာသဗ္ဗအိသာမင်္ဂလာဟုမင်္ဂလာဟုရေသာတတိုင်းရေသာတတိုင်းရစီတော်ရစီတော်ယနေ့ယခုယနေ့ယခုယူယူသမျှယူယူသမျှယပ္ပကဟုယပ္ပကဟုမိဘဆရာမိဘဆရာယူတာဟာနေယူတာဟာနေဘုမာဆောင်ရဘုမာဆောင်ရဘုဆောင်နကဘုဆောင်နကအရင်စာရအရင်စာရစီသမျှလုံးသောသုံးသတိဘုံသုံးသတိဖြစ်ဖြစ်သမျှဖြစ်ဖြစ်သမျှဝိနေယတို့ဝိနေယတို့ယကြပါစေယကြပါစေဒိကဝေတိဒိကဝေတိယာဝေသာဓုခေါ်စေသောသာဓိသာဓုခေါ်စေသောအာရုံကြာရတ္တယအတ္တ